Icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Cyriaque Nshimirimana, yaritavye i Kigali mu gihugu c'u Rwanda inama igira 145 y'ishirahamwe mpuzamakungu ry'inama nshingamateka zo kw'isi yose, Union Interparlementaire mu rurimi rw'igifaransa. Abari bitavye iyo nama, bimwe mu vyo baranguye harimo kwemeza ivyegeranya vyakozwe n'inzego z'iryo shirahamwe no gusubiriza mu nzego bamwe mu barangije ibiringo. Barongeye barabira hamwe ibibazo bijanye n'umutekano, intambara ikibera mu gihugu ca Ukraine, ivyerekeye iterambere n'ibindi. Iruhande y'iyo nama, nyakubahwa Nshimirimana yarabonanye n'umukuru w'inama nkenguzamateka y'igihugu c'u Rwanda n'uwurongoye inama nshingamateka y'umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Twari twahuye kugira ngo turabire hamwe ibitari bike. Muri ivyo harimwo kwemeza ivyegeranyo vyakozwe n'uwurongoye urwo rwego, ni ivyegeranyo vyakozwe n'ubunyamabanga bw'urwo rwego, secrétariat général, ndetse n'ivyegeranyo vyakozwe n'ibisata vyamaho, ivyo twita commission permanente. Twaraheje rero ivyo vyegeranyo vyose turavyemeza. Hanyuma hejuru y'ivyo harimo no gushiraho inzego, kuko hari inzego ziba zaheje ikiringo, kuko ni urwego rw'abashingamateka n'abakenguzamateka. Iyo rero hari umushingamateka cyangwa umukenguzamateka yarafise ibikorwa muri urwo rwego, hanyuma akaba atakiri mu mabanga aba yaratorewe mu gihugu arimwo, baraheza bakamusubirira. Rero twahejeje turasubiriza n'abatari bake. Muri ivyo tuza turiga rero n'ibibazo bihari, ibibazo bitari bike, haba ibijanye n'amahoro n'umutekano, ibijanye n'intambara iriko iriba mu gihugu ca Ukraine, turavuraba ivy'iterambere, ndetse mbere twakuyemo ibitari bike. Rero nkuko nariko ndabivuga, tumaze kwemeza ivyo vyegeranyo, twaremeje kandi n'abagiye kurongora uburere muri iryo huriro ry'amanama nshingamateka na nkenguzamateka. Hari uburere butanu. Abagirongo ubwo burere bose twarabemeje. Ngira ngo ngaha anye igiheza kikaba twoshira imbere n'uburongoye akarere ka Afrika, aho twatoye nyakubahwa arongoye inama nshingamateka ya Tanzania kugira ngo abe ari we arongora umugwi wa Afrika. Turaheza turatora rero n'ibisata bitandukanye. Turavuga igisata ca gukurikiranira hafi ivy'ubutunzi bw'ishirahamwe. Twarasubirije abari basanzwe bajejwe kugenzura ubutunzi bw'iryo shirahamwe, kuko bari barengeje bakwije ikiringo cabo. Ndetse turasubiriza n'abandi. Aha novuga ku biraba Uburundi, twashoboye no gushiramwo ku mugwi mpuzamajambo wo ku rwego rwo hejuru ku vyerekeye ibi vy'iterabwoba, ibiyinye byo kutihanganiranira. Twashoboye guheza rero twebwe twariyo turatanga izina ko bari bakeneye umukenyezi, umushingamateka w'umukenyezi. Tuza turatanga izina ry'icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka kugira aje muri uwo mugwi. Ni umugwi ugizwe n'abantu batatu, nawe nyene akaba rero yaratowe muri iyo nama twarimo. Hejuru y'iyo nama rero haraheza harasohoka ivyemezo bihambaye, ivyemezo bitatu bihambaye. Icemezo ca mbere gihambaye nuko twasohoye ingingo igaya, kongera igasaba guhagarika intambara iriko iraba muri Ukraine, ico twokwita résolution. Iyindi ngingo ikomeye twasohoye nuko hasohotse ingingo isaba ibihugu birimwo abantu babivamwo baja kugerera mu bindi bihugu, ko ivyo bihugu byo kwikubita agashi bikaja cane mu iterambere, amakungu akabishigikira kugira ngo hagabanywe izo ngendo ubona abantu bava mu gihugu baja mu kindi, kumbure kubera haba hari ubukene muri ibi bihugu canke haba hari umutekano muke. Ingingo ikomeye ya gatatu nico twise ingingo isozera ibikorwa vyariko birabera i Kigali, mu gifaransa ni traité de Kigali, isaba ibihugu byose byo kw'isi yuko hobaho mu bikorwa vyose, mu bisata vyose, kungana hagati y'abagore n'abagabo. Niyo ndetse ni naco cari cadukoranije, niyo naryo jambo ry'umutwe ry'ibikorwa byose twariko turakora. Hama rero ibikorwa twakoze ahanini ni ivyo twashitseko, ivyo ni kubijanye n'inama twarimwo. Ariko mu nyuma y'iyo nama, hagati muri iyo nama twarabonanye n'uburongoye inama nkenguzamateka y'u Rwanda, ari kumwe n'ivyegera vyiwe, nanjye ndi kumwe n'abakenguzamateka twari twagiye tujanye, turaganira. Ibyo twaganiriye twari iki? Mbega twebwe nk'ibihugu bibanyi, nk'ibihugu bivukanyi, ico izi nama nkenguzamateka turimwo zofasha kugira ngo abenegihugu bacu duserukira babeho batekanye mwituze no mwiterambere, co bicahe? Twaganiriye bitari bike kandi twaganiriye twumvikana. Nivyo hejuru yaho twarabonanye n'urongoye inama nshingamateka ya Afrika y'ubuseruko, nawe nyene aratubwira yuko mu minsi hazoba inama ya bose ya nyuma y'urwo rwego, ikazobera i Kigali. Avuga ati abazotumirwa kaburorerezi boheza bakitaba.